Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги сокуон баһылыыр дойдутугар олорорбут быһыытынан бэйэбит бырааппытын хайа даҕаны түгэҥҥэ билиэх тустаахпыт. Быраап оттон киһи олоҕун бары эйгэтигэр үөскүүр, онон бэйэтин быраабын билэр, туруорсар киһи эрэллээх, харысхаллаах буолар. Биһиги бэнидиэнньик аайы күнүс 12-15-кэ сокуоннар, сокуоннарга уларыйыылар тустарынан эһиэхэ тын кэпсииргэ дьулуһабыт. Бүгүн биһиги туох туһунан билиэхпитий, туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Миграция өттүгэр биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр балаһыанньа хайдаҕый? Бу өттүгэр киирбит уларыйыылар миграннар олохторугар хайдах дьайарый уонна кинилэри хонтуруол үлэтэ хайдах тэриллэрий? Билиҥҥи кэмҥэ ипотека ханнык программатынан туһанан киһи дьиэлэниэн, уоттаныан сөбүй? Оны то биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр кэпсэтиэхпит Росреестр федеральнай суолталаах кэлим кадастр үлэлэрэ диэн тугуй, туох сыаллаах-соруктаах ыытыллалларый? Биэриибит быһа эпииргэ тахсар, эһиги санааҕытын суруйан биһиэхэ ыытаарын, ыйытыылаах буоллаххытына эмиэ социальнай ситиммитигэр нүөмэрбит 8914 279 22 62. Ис дьыала органнарын үлэлэрин өссө биир хайысхата бу миграция өттүгэр үлэ буолар. Кэнники кэмҥэ бу эйгэҕэ уларыйыы бөҕө киирдэ, бу реестр даҕаны буоллун, дойдуттан бу тас дойду гражданнарын таһаарыы даҕаны буоллун, онно эмиэ уларыйыылар бааллар. Бүгүн биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит. Устуудьуйабыт бастакы ыалдьытын көрсүөхайын биһиэхэ кэлэн олорор Игорь Игоревич Посельскай, Саха сирин ис дьыалаҕа министиэристибэтин иммиграция хонтуруолун отделын салайааччыта, полиция подполковнига Игорь Игоревич үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Игорь Игоревич, оттон дьэ кэпсэтиибитин маннык хаҕалыахха. Уопсайынан бу биһиги республикабитигэр миграция өттүгэр балаһыанньа хайдаҕай билиҥҥи туругунан? Алта биһи республикабытын сыл ахсын аҕыйаҕа суох омук кэлэр биһиэхэ ыалдьыттыыр, ким үлэлиир, арааһынай сыаллаах-соруктаах кэлэллэр. Ол эбэтэр биһиги бу ис дьыала иһигэр баар министерство управлениета ити боппуруоһу биһиги ырытабыт, көрөбүт уонна статистика курдук оҥостобут. Ол статистикабыт көрдөрөрүнэн биһиэхэ холобур сылынан ылан көрдөххө, былырыыҥҥы сылынан ааспыт үбү үс сыллаахтан алта бырыһыннан кыракый омук кэлэн биһиэхэ учуокка турда диэн этиэхэ ахсаанынан ыллахха. Ол эбэтэр холобур уопсай хыыпаран этэр булахан олата 30 тыһынча. Биһиэхэ сыл ахсын отучча тыһыынча омук кэлэн үлэлээн эбэтэр бу аймах быһыытынан кэлэн ыалдьыттан ааһаллар биһиги республикабытыгар ити учуокка турбуттарынан биһиэхэ. Онтон итиннэ холуур эмиэ хыыпаралабытын ылан көрөр эбит булахына холуур үлэлии кэлбит омук ахсаана эмиэ аччаан турар. Аҕыс бырыһыанынан түстэ. Ити былырыын хүппэтүө сыл түмүгүнэн. Онно булаана биһиги бу эмиэ биһи управлениебыт уонна бу оройуоннардааҕы биһи управление подразделениелара бааллар миграция өттүнэн. Олор буллаҕына холох хаста хайысханан үлэлииллэр. Кинилэр буллаҕына бу омук кэлэригэр, сылдьарыгар докумуоннары биэрэллэр уонна ону хонтуруоллууллар. Оннотон этэргэ ылытын миэрэлэри буруйдаах дьоҥҥо кэһии баар буоллаҕына кэһии баар буоллаҕына туһаналлар буоллаа дии. Хотон ити холобур ити этэргэ услуги диэбит биһиги государственный услугаларбыт биһиэхэ Ити бу манна кэлэннэр омуктарын үлэлээн баранна тоҕун хонуктан өссө бии уһаан хаалыахтарын баара булахтарына докумуонныахтаахтар холуур. Биһиги ити көҥүл биэрэр. Көҥүл биэрэбит ол чааһыгар холуур тоҕун хонукаллы бэйэлэрэ учуокка кэлэн туран бараннар көҥүл дальше ылан үлэхтээх булахтара ди. Онно була холуур ити холобур временный или постоянный диэн нууччалыы эттэххинэ биһэ докумуоннар бааллар. Ол бу былаана биһиги эмиэ түһэн тураллар. Билин холобур былырыҥҥы эмиэ сыпраны этэр былахына тёдын аҕыс биэһон бырыһан ылаллар аччаата. Холор кэлиилэрэ да аччаата ити докумуон ылыылара даҕаны манна олохсуйа хаалалларыгар иникэн былаана били туох түһүү болар били гражданствоҕа өссө биир били этап диэби курдук дьылыттахына ылалларыгар оннук буолар. Ол ол аччаата онтукан бу гражданствоҕа эмиэ этэр буолла диэн онтукан аччаан биэрэр холоруллара. Ити курдук. Холор уопсай балаһыанньа уопсай балаһыанньа билигин ыллаха били этэргэ дылы хонтуруол күүһүрдэ диэххэ наада былырыын ити бары билэбит дойдубут. Тэбэр сүрэҕэ Москваҕа ити буолбут быһылаан кэнниттэн хонтуруол уоннатын хокуоммутугар даҕаны сүрдээх улахан уларыйыылар киирдилэр, ол барыта дьайара буолуо. Манна омук киириитигэр хааччахтыыр буолла диэххэ наада. Ото былырыын даҕаны, быйыл даҕаны ити бу миграция өттүгэр тоһокуоҥҥа уларыйыылар бааллар дии, ол олору чэ кэпсиэхэйин. То бу үлэлиирим тухары былырыын уонна быйыл олус улахан элбэх хокуоҥҥа уларыйыы киирдэ. Ити оттон биллэн турар бу биһиги дойдубут дьоно олус долгуйар боппуруостара буолуо миграция өттүгэр. Били ол да эбиитин холобур биһиги урут көрөр эбит буоллахпытына холобур болевой точкаларынан кыратык уларыйыылар киирэллэр этэ онон манан бу манна холобур туора ыарахаттар бааллар онну уларытыга быйыл булаан олох холобур нууччалыы эттэхэ комплексына бары хокуон ылан онну уларыйыы бөҕөтүн бары өттүнэн хайысханан киллэрэн биэрдилэр. Онон ити холобур манна сылдьалларын да хааччахтыыр өттө буолла, омуктар сылдьалларын уонна буолла кинилэр өттүлэрэ били буруйу кэспит буоллахтарына миэрэ ылаллара олус күүһүрдэ. Ону ити кыратык сырдатыахпын баҕарабын бастатан туран буллаҕына омук манна Россияҕа киирэн баран биһи дойдубутугар киирэн баран сылдьар сылдьар срога кыччаан биэрдэ. Ол эбэтэр Урут хас этэй? Урут буллаҕына маннык этэ. Били биһиги этэргэ дылы формула диэн ааҕар этибит сөп. Тоҕуон хонук хыл аҥарыгар кини сылдьар бырааптаах. Үс ыйы быһа. Үс ыйы быһа сылдьан баран, дойдутугар баран баран үс ый кэтэһиэхтээх. Ол кэнниттэн биирдэ биһиэхэ кэлэр. Онтон билигин уларыйыы бу тохсунньу бастакы күнүттэн уларыйыы киирбититтэн быйылгаттан кини буллаҕына тоҕуон хонук биир сыл иһэр бырааптаах. Ол аата холуур биир сылга тоҕуон хонук сылдьан баран дойдутугар барама эһиил биирдэ эрэ кэлэр бырааптаах. Холуур ити инникэн былаана эмиэ нюанстардаах диэххэ сөп. Холуур тоҕун хону киэр ылан баран уһатан ити разрешение ханнык эрэ докумуон ылар түгэнигэр инникэтэ ити быраабыла оонньобот. Холуур кини тоҕун хону кырытта, туох да докумуону ылбата Россия кэлэн баран, оччо кини тойдур төннөн баран эһиил биирдэ кэлэр. Ол эбэтэр урут буллаан холуур халаҥарынан төттөрү кэлэр бырааптаах. Үс ыйынан үс ыйынан төттөрү киирэр бырааптаах. Итини хааччахтаан биэрдилэр. Онтон эбии буллаҕына биһэ туох диэн баар этэ. Билигин булаҕына ити гражданство ылан бараннар, бу Россиябыт дойдубут гражданствотын ылан бараннар кинилэр бу военкоматтарга баран учуокка туруохтаахтар. Омук хайаан да туруохтаах этэ. Ону билигин да көрдөрөр холуур сорох омуктар ону онтон куоталлар. Холуур гражданство ылан бараннар дойдулара баран хаалыахтарына ону хааччахтыыр гына билигин булаан туох диэн киирдэ. Хаҥа били Туох диэххэ хаҥа били ити холу гражданство биэрбиппитин көтүрэр быраап биэрдилэр полицияҕа. Кини баран военкомакка учуокка турбатар, биһиги кинигэ биэрбит гражданствоҕатын көтүрэн биэбит, тохтотон биэбит. Онон ити сөптөөх холуур ити миэрэлэр омуктары этэргэ дылы дисциплинируйдууллар былаат. Уонна Ону таһынан, холобур, биир эмиэ сөптөөх наадалаах уларыйыы хайысха киирбитэ буолар. Холобур буллаҕына ити биһиэхэ этэбин дьэ ити тоҕон хонукка киирэн бараннар кинилэр били манна уһун срокка хаалар докумуоннар ылаллар этэ. Этэргэ дылы вид на жительство диэн ааттанар уонна разрешение на временное проживание. Ини ыларга буллаҕына холобур чэпчэтиилэр бааллар этэ. Ол эбэтэр була эн манна омук манна биһи дойдубутугар кэлэн баран холобур биһиги бу кэргэн тахс кэргэн ылан баран холуур гражданка Россияны ылар була дии уон эбэтэр буллаҕына бу маннааҕы оҕону Россия гражданствола оҕотугар отцовство оҥотторор эбит түгэнигэр кини гражданствоҕа чэпчэкитик ылар этэ эй РВПны РВПны уонна бу вид на жительствоны чэпчэкитик ылар этэ сөп онно туохтаҕына суругунан хааччахтаныы суох этэ ол эбэтэр ону буллаҕына итини туһананнар омуктар буллаҕына фиктивнай диэн хымыйа туохтарын оҥороллор этэ брактары да түһэрсэллэр этэ хымыйа оҕолорго отцовство ити кинилэр булааны тугун көрөллөр була инникитигэр гражданствоны ыла охсоорулар инник хымыйа докумуоннар оҥорсоллор этэ онно даҕаны биһи дьоммут итиннэ холобур хаччыга киирэн биэрэр киирэн биэрэллэр хаччылааралар киирэн биэрэллэр этэ итиннэ сөп ону хааччахтыыр курдук гына билин улахан хокуоҥҥа олоруу киирдэ эн холобур омугун кэлэн баран ити ол разрешение на временное вид на жительство это гражданство дальше холу гражданстволар докумуоннарыларыгар кини үс сыл олоруон надо били холуур кэргэн ылар холуур гражданка России дии уонна эбэтэр буллаҕына оҕо отцовство оҥотторон баран үс сыл хайаан да олоруохтаахтар ол кэнниттэн биирдэ биэрэр бырааптанар ыларга ити эмиэ холуур бииритин сөптөөх буолла холуур ити хымыйа докумуоннары тохтотон биэрэр. Кинилэр холу биһиги уонна бирибиэккэлиибит. Бу 3 сыл тухары олорбуттар дуу, суох дуу диэн, онно улаан ити ол бирибиэккэ түмүгүнэн холуур участковайдар даҕаны, бу атын органнар даҕаны биһиэхэ холуур сөптөөх сыанабылы биэрбиттэрин кэнниттэн биһиги ити докумуоннары биэрэр бырааптанныбыт. Онон ити эмиэ биир өттүнэн күүскэ тохтотуо, ити сымыйа ини куһаҕан туохтары туһаналларын быыс хайаҕас баарын бүөлээн биэрэр буолла дии. Онтон эбии өссө баар уларыйыылар. Ити эһи таарыйан аастыгыт бэйэҕит этигитир реестр диэн Ити олус сөптөөх уонна биһи кэтэһэр диэххэ дуу, Ис дьыала министерствота бэйэтин инициативатынан киллэрбит уларытыыта буолар улахан сокуоҥҥа. Ити уларытыы уларыйыы туохха сыһыаннааҕый диир эбит буоллаххына, биһиэхэ буллаҕына били омуктар кэлбиттэригэр буруйу кэспиттэрин кэнтэн игин араас учуокка туруорар этибит. Ону учуоттарбыт наһаа элбэхтэр этэ, холуур уонна бу киһилии эттэхэ холуур сотруднигын барыта илиинэн үлэлииригэр эмиэ холуур ыарахаттардаах этэ. Ити реестр киириитэ буллаҕына биһитини барытын биир централизируйдаан бистэ, биир учет тэрилиннэ. Холуур була манна кэлэн омугу кэспит итиннэ холуур араас категорияларынан кирэллэр омуктар. Холуур кэлэн ма суруга бүппүт омук. Кэлэн баран манна биһиэхэ холуур урут суутылар миэрэтэ оны этиэҕим дии выдворение диэн ааттыыллар этэ административный буруй оҥордохо кодекска бар миэрэ выдворение холуур выдворение биэрдэхтэринэ буоллаҕына омугун 15 хонугунан бэйэтэ бэйэтин харчытынан дойдунуттан тахан барыахтаах этэ. Ону сорохтор омуктар ону оннук гымматтар, ити бэйэни толорботтор уонна манна хаалан хаалаллар. Оннук эбии сылдьаллар. Ити выдворение киирбит омуктара. Ону таһынан буллаҕына биһиэхэ манна буруйу кэһин баранна холуур ити уголовнай кодексынан холуур миэрэлэри ылыммыт буллахтарына холуур условно срок иһин биэрэллэр. Итиннэ холуур ити ыарахан буруйу кэһин преступление диэн ааттабыт диэн оҥорбут омуктарга. Ити илэр учуокка киирэллэр итиннэ. Уонна буллаҕына суут ыйааҕа тахыбыт буллаҕына. Ону таһынан булаан биһиэхэ итиннэ ити игин араас докумуоннары биһи эттим дии тохтотобут диэми. Хымыйа докумуоннар ылбыт буллахтарына билэммит ону ыламмыт кыччатан биһэбит. Уонна ол бу эн дойдуттан тахан барыахтаахын бачча бириэмэҕэ диэн. Итини холуур эмиэ кэспит суруктаах дьоннору киллэрэбит. Ити реестргэ уонна реестргэ холуур ити аннулируйса гыммыт суругун кыччатыллыбыт эмиэ омуктар итиннэ бары эппитим курдук өссө биирдэ киирэн хааллар. Ол иһин ити биир реестр иһэ бары то бар проблемный ити нуччалыы эттэхэ группа риска диэн омуктар бары иннэ мунньуллан хааллар. Ол өттүнэн чө ону биир үчүгэйэ диэн буллаҕына биһиэхэ сотрудниктарга үлэни чэпчэтиитэ буолар информационный системаны хайыннараннар автоматически бэйэтэ ырытан обрабатывайдыыр буолар ити реестр. Ити реестргэ холуур биһиэхэ информационнай системалаах булахпыт дии. Онно киллэртиибит, онтун бэйэтэ ылан бу срога бүттэ диэн баран ол реестргэ киллэрэн биэр. Биһиги буллаҕына холуур бу сотрудниктар манна холуур бары хайысха арааһынай хайысха баар була дии дьыала министерствотыгар участковайдарын даҕаны бу патрульный улууса сылдьар сотрудниктар биһиги миграция сотрудниктара ити реестргэ бары доступтаах буолан бииргэ араас биир базаҕа көрөн биэбит. Олор хас даҕаны базанан көрбөккө бу киһи бу реестргэ баар эбит, ол аата проблемный киһи дьэр эбит диэн билэбит. Уонна киниэхэ холуур туора миэрэ тардыахха наада эбит диэн хайаан даҕаны бу киһи ис дьыала министерствотын отделларыгар Биллэ, биллэ. Онно илдьэн туттараллар. Онон дальше уже мера ылаллар была ди эбиитин. Оччоҕуна ти ол омуктар онно бу олорча үксэ маны төлөҕө кэлэллэр буоллаа ди ол үлэ биэрээччилэр ону бу реестрга ону хайдах билэллэри бу реестрга баалларын эһи холороча дустуктааххыт көрөҕүт онтон ол кинилэр Ити иккис чааһа реестр туһата диэн ди. Урут буллаҕына маннык эмиэ быһылааннар буолаллар этэ. Холобур буллаҕына, холобур үлэ аҕалар ити предпринимателлэрбыт, холобур тэрилтэлэр бааллар дии. Ону кинилэр билбэттэр. Омук буллаҕына хымия докумуоннаах илдьэн сөп, кинилэргэ кэлэр мин үлэлиэхпин баарабын диир. Үлэҕэ договор түһэрсэллэр, ылан биһэллэр. Онтон биллибитэ кэлин булана бу омук холур манна незаконно дьэрэбит. Хокуону суох. Хокуону кэһэн дьэрэбит уонна буллаҕына кинилэр оччотугар тэрилтэҕэ эбэтэр бу урбаанньыкка эмиэ вопрос үөскүүр этэ. Эн бу киһини докумуону суох киһини үлэлэтэ сылдьаан бу омугу биир штрафтыыбыт, эйигин эмиэ штрафтыыбыт диэн. Онон холуур ити итини куоттаран холобур билигин буллаҕына урбаанньытын тэрилтэлэрин билиэхтээхтэр. Биһи кими ылан эрэбитий? Бу омук төһө сөптөөхтүк бу биһи дойдутугар сылдьар эбит диэни бирибиккэлиир курдук ити реестрынан көрүөхтээхтэр. Ити реестрдэр плана биһиэхэ аһаҕас ити нууччалыы эттэххэ в открытом доступе баар диир. Ол аата буллаҕына Ис дьыала министерствота сайтаах официальный интернекка аһаҕас любой киһи киирэн, хас биирдии киһи киирэн инэн бэрэбиэркэлээн көрүөн сөп. Онно холуур ол тэрилтэ ылыан иннинэ хайаан даҕаны ити реестры сайт нөҥүө онно отон били туох вкладкалардаах көстөөт дьэ реестр контролируемых лиц диэн официальный аата. Ини киирдэҕинэ холуур поисковины набирать онно вкладка бар. Онно киирэн бу аатынан, суолунан, паспортнай данныйынан бу киһини бэрэбиэркэлиэн сөп. Бу киһи бу реестргэ турар дуу, суохтуй. Реестргэ турар түгэнигэр кини кинини үлэ договорун түһэрсиэ суохтаах, киниттэн аккаастаныахтаах. Түһэрсэр күнүгэр киниэхэ боппуруостар хайаан да баар буолаллар уонна кини эппиэтинэскэ хайаан да тардыллар. Тоҕо этигин кини сокуон билин хайаан да этэр, эн үлэҕэ ылыан хайаан даҕаны бэрэбиэркэлиэхтээххин диир. Онон бу түгэни туһанаммын мин холобура эмиэ урбаанньыттарга, тэрилтэлэргэ этиэм этэ хайаан даҕаны омугу үлэҕэ ылыахтарын иннинэ бу реестрынан хайаан да бэрэбиэркэлиэхтэрин наада. Реестр контролируемых лиц реестр сыһыарыы дии МВД сайтыгар. Аха, сайты бар сыһыарыы, эпкетаат реестр контролируемых лиц. Игорь Ильич биһи бу көрөөччүбүт ыйытар хэп. Быйыл оскуоланы бүтэрэр уол оҕобут кыраныысса таһыгар үөрэнэ барар былааннаах 18 сааһын сототааҕыта туолла. Үөрэнэ барарыгар кыраныыссаны туруоруу туох да хааччах суох ини. Эһи холор эмиэ бу кыраныыссаны тахсар дьону эмиэ холор оннук бэрэбиэркэлиигит дээ? Мин Манна араас этиэм сөп. Биһи мааҕын эппикки курдук биһиэхэ управление үтүөр элбэх баҕайы отделлар бааллар. Олор хас биирдии бэйэтэ функциялардаах. Мин бүгүн эһиэхэ кэлэн олорорум диэн хонтуруоллуур ити омук кэлии омук хонтуруоллуур отделын гар баарбын. Онтон биһиэхэ холуур управление тиэринник эн ити эппит боппуруостары олордохха тас дойдуга барар докумуоннар оҥорор отдел бар. Туспа эмиэ отдел заграничный паспортов олор билэллэр. Онон ити мин ити вопроска ыарахатабын. Отону билсиэн хөп буллар. Отону биһиэхэ эриэн, биһиэхэ эриэн консультациялыһын өп, ыйыталыһын өп. Итиннэ ити чааһыгар туох даҕаны ыарахан вопрос суох. Хөп. Аха. Игорь Ильич, ото бу Холоро бу хонтуруоллуур бу миграннары хонтуруоллуур үлэни күүһүрдүү иитинэн бу эппиэтинэһи киллэрии үлэ ото хайдах барыаҕай? Аха. Ити уларыйыыларбыт таһынан өссө эбии биһиэхэ эппиэтинэһи күүһүрдүгэ эмиэ туох ба уларыйыы киирдэ. Ол эбэтэр була бастакытынан ылан көрөр булахына билигин полиция хаамай сүрүннээбитэ дии. Полиция бу олунньу 5 күнүттэн дии. Бары этэбит с 5 февраля диибит. Бэйэтэ туспа полномочия киирдэ киниэхэ. Бырааһы биэрдилэр полицияҕа. Урут ол эбэтэр былах олур буруйу кэһэн ыдьыбыт омугу биһи тутан бараммыт сотрудник протоколлаан баран суукка дьэрэтэ. Суут быһаарыытынан биһиги кинини дойдуттан таһаарар бырааптаах этибит. Билигин былаана бу олунньу 5 күнүттэн полиция бэйэтэ быһаарыытынан омугу хокууну кэһэн сылдьар былаана таһаарар бырааптанна. Ол эбэтэр биһи суукка дьүөппүт. Ити биир чааһынан биһиэхэ чэпчэтиини аҕалла. Бэйэбит холобур отдел начальниктары бэйэлэрэ быһаараллар. Хайаан даҕаны бу уонна ыламмыт бэйэбит быһаарыыбытынан бу ыһыантырдаахпыт биһиэхэ омуктар били барыахтарын иннэ кэтэһэн сытар сирдэрэ бар. Центр временного содержания иностранных граждан диибит аттыбыт. Ол онно хаайабыт уонна биһиги ити приставтарга судебнай приставтарга материаллары кинилэр таһаараллар ити дьоннору дойдуттан. Ити олус биһиэхэ оттон эмиэ кэтэспиппит диэххэ сөп. Эмиэ иннэ бэлэмнэммиппит даҕаны ити быһаарыыбыт билигин бу олунньу 5 күнтэн уже хааланна. Ол гынан баран иннэ этиэххэ наада билигин президент ыйааҕа бар. Ити бу механизм киириэн иннинэ буоллаҕына омуктарга туох биэрдэ? Быраап биэрэр. 10 тыһыынча 226 ыйаах диэн ааттыыбыт. Ини билигин бары да билэллэр, элбэхтэ бу эһи эйгэҕит нөҥүө тиэрдэ сатаатыбыт. Омуктарга буллаҕына бу 30 апрельгэ дылы быраап бэрилинэ кинилэр манна хокууну кэһэн сылдьар эбит буоллахтарына бу хас биирдии оройуоннааҕы миграция подразделениетыгар кэлэн кини бэйэтин бу манна Россияҕа көннөрүнүөхпүн баҕарабын, докумуоммун көннөрүөхпүн бу сокуон быһыытын били сокуон били биэрбит кыаҕынан правовое поле киириэхпин баҕарабын нууччалыы эттэххинэ киириэхпин баҕарабын диир буоллаҕына биһиги докумуон көҥүллүүр докумуон оҥорон биэрэбит. Ити ити механизм билигин киириэр дылы. биир быраап бэрилиннэ. Ону туһаныахтарын наада диэн биһи хастанан эттибит. Үлэ үлэҕэ ылбыт үлэҕэ ыла баҕалаах тэрилтэлэр, урбаанньыттарны көрүөхтэрин наада. Уонна биһиэхэ кэлэҥҥит аҕалын бу дьоннору биһиги группа риска кыччата сатыыбыт. Билигин барыта тоҕо диэтэргин былааны налогу төлөөбөттөр, төлөөбөккө үлэлиир буолуохтарын сөп. Ону биһиги барытын манна бу көҥүл биэрэн, наоборот бу сөптөөх уолга сокуон уолугар туруораммыт налог төлүүр үлэлиир буоллахтарына, баҕарар буоллахтарына биһи до 30, 30, до 30 апреля бу ый бүтүөр дылы бу ый бүтүөр дылы кыра хаалла ити тохсунньу бастакы күнтэн хаалламмыта бу как раз механизм киирэр дылы бу биэрдэ түөрт ый биэрдэ ити түөрт ыйы туһананнар билигин кинилэр биһиэхэ кэлэн этэргэ дылы узаконись гыннахтарына кинилэр манна хаалар бырааптаахтар онтон уже холобур булаана ыам ыйын бастакы күнүттэн бүттэ ити быраап бүтэр биһиги ити эппит полномочиябыт холобур бэйэбит быһаарыыбытынан бу дойдуттан выдворяйдыыр бырааппыт дьэ күүскэ үлэлээбитинэн барар ини туһамматах омуктар чувство бары билигин бэйэ центрбыт нөҥүө дойдуларыгар барар буолаллар. Барыахтаахтар. Барыахтаахтар. Инник уларыйа театр. Ити ону таһынан өссө туох мере эппиэтинэс мерэтигэр уларыйа киирдэ диye билигин туох күүрдэ. Билигин былааны ити омуктары хокуону хуох омуктары ылан үлэлэтэр кинилэргэ условия оҥорор тэрилтэлэр урбаанньыттар эппиэтинэстэрэ күүһүрэн холобур уголовнай кодекска урут буллаҕына били нуччалыы эттэххинэ средней тяжести диэн ааҕыллар план билигин тяжкое преступление диэн буолла нуччалыы эттэххинэ ол эбэтэр булаҕына холуур кинини бу сылдьар холуур миэрэ эппиэтинэһэ холуур 5 сыл хааччахтанар эбит буллаҕына кини 10-15 сылга буолан биэрдэ. Күүһүрэн биэрдэ дии. Игорь Игоревич, ото биһи бириэмэбит түмүктэннэ, бэриллибит бириэмэбит. Онон махтанабын, бу үлэн быыһыгар кэлэҥҥин наһаа үчүгдүк сүбэлээн, амалаан биэрбиккэр өссө даҕаны кэлэр буолаар. Эйиэхэ махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин кылгас угуйук кэнниттэн аны бу билигин ханнык ипотека программатын туһанан киһи дьиэлэниэн, уоттаныан сөбүй диэн тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит, ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ биэриини быһа эпииргэ көрө-истэ олороҕут, ыйытыылаах буоллаххытына, кэпсэтэр тиэмэбитигэр ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын социальнай ситимҥэ 8914 279 Хүрбэкки 62. Ото билигин бары даҕаны билэргэ курдук киин Россия киин баана ключевой ставканы үрдэтэн турар. Ол аата киин баан ключевой ставката үрдүк буоллаҕына бу биһиги ылар кирэдьииппит бырыһыана эмиэ үрдүүр. Ото боростуой кредит бырыһыана үрдүүр буоллаҕына ону тэҥэ ипотека бырыһыана эмиэ ол курдук үрдүүр. Отон ханнык баҕарар кэмҥэ киһи ото дьиэлэниэн, уоттаныан баҕарар бу ключевой ставкаттан баҕар өрт баҕайы эмиэ уһуннук туруон сөп, ону хатаан киһи кэтэһимиэн даҕаны сөп. Ол иһин оттон араас программалары билигин то киһи туһана сатыыр буоллаҕа дии. Бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит бу ханнык ипотека программатынан туһанан киһи билигин дьиэлэниэн, уоттаныан сөбүй. Биһи студиябытыгар кэлэн олорор Иннокентий Скрябин, Кынат риэлторскай компания салайааччыта. Иннокентий үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр билигин ханнык бу ипотека программалара үлэлииллэрий? Аха. То билигин бу ипотечные условия туосынан барыта күн-түүн уларыйа турар хэп. Онтон булааны бу общий контекстан онтон булааны көрдөххө холобура дальневосточная ипотека бар. Билэн туран онтон бу семейная ипотека уонна туох айтишниктар ипотекалар диэн бар. Ипотека IT уонна буллаҕына туох диэн военная ипотека диэн бар. Онтон булана дальневосточная ипотекаҕа улаана холобура туох диэн бар. Туга ставката 2 бырыһын болар. Онтон первоначальный взноһа улаана сүбэ халай биир. Так, онтон туохха основной туохтара тугу ылыахха хэбий диэн новостройка дьиэ квартира ылыахха хэп. Он таһынан булаан онтон тугунан подрядчигынан нөҥүө дьиэ туттарыахха хэп участокка. Ханнык бар участок куду эбэтэр хайаан да гектар буолуохтаах дуу? Били назначениета били хэп түбэһин надо. ИЖС. Хайаан да гектар буолбатах дии. Ону булаана туох ону таһынан булаана туох самострой диэни пока тохтоон турар эбит. ДВИга. ДВИга бу дьиҥэ базаны хотураата хайабыттара бар гыммыттара самострой диэни онтон билигин тохтоппуттар эбит айып хайыр этэ самострой диэни хайа кижута. Онтон буолана пока тохтоппут, лимит бүтэн хаалар эбит. Эп, ол иһин буолана бу сельская ипотека эмиэ тохтоон турар холобура лимитэ бүтэн хаалан. Ол иһин дьоннорго этиэхпин баарабын, ипотека били осенан ылар возможность баар буллаҕына өр кэтэһиннэрбэккэ, хайаабакка тиэтиэххитин наада, тоҕо этэргэ буллаҕына условия уларый турар. Аны таһынан буолан лимит бүтэн хаалар. Лимит бүппүтүн кэннэ, холобура, бар хаҥа лимит бар буолбутун кэннэ условия ыараан хаалан сөп. Ол иһин буолан оннук буолар. Вот эти Уһук Илиҥҥи регионнааҕы ипотека 30 хастаргар диэри биэрэллэрий? Холобура, киһи хабардай биэрбэттэр буллаа. Аха, холобура булан туох ти медиктарга биэрэллэр сөп, например, медиктар буланаттан тугун должноһын көрбөттөр. Туохха главный государственный муниципальный учреждение үлэлии дьэ буолан наада. Аны таһынан буллаҕына туохха педагогтарга буллаҕына холобура эмиэ педагогтарга буллаҕына уже чаастарын көрөллөр холобура учуталлыыр хайыыр диэн олорго буланытын саастан эмиэ көрбөттөр да именно педагог диэн көрөллөр хэп уонна буллаҕына туохха молодая семья диэн бар ол молодая семья именно до 36 диэн буолуохтаах возрастара онно буллаҕына 36 Педагог даҕаны медик да буолбатахпына дии 36 ааһым буола илик буолуохтаахпын. Онон таһынан родители одиночки диэннэргэ кыйыллар көрүллэр. Холобура, обязательно ыал диэн букаты соҕотох ийэ, соҕотох аҕа эмиэ кыйын сөп. До 36 лет. Но до 36 диэн туох диэн этиэхпин баарабын. 36 хаастарыгар буллаҕына туох диэн именно били выдача кредита холобура түһэр кэмигэр эрэ 36 саастарын толлон бистэхтэринэ холобура ылаллар. А так 36 сааска буллаҕына ипотека хайаабаккын били заявление таҥыппаккын. Туола илик буолуохтаахпын. Дии улаата. Туола илик буолуохтааххын диэн. Именно выдача эрэ кэмигэр ол 36-таан туолан истэххинэ улахан диэн. Ону дьонно өйдөөбөттөр 36 аастаахпын, ол иһин булааны ипотека пока ылыахпын сөп диэн аналлар. Ол иһин оннук. Ото семейный ипотека хасса оҕолоох буоллаххына, эбэтэр саастарыттан тутулуктаах. Семейный ипотека уллаҕына до 6 лет диэн булар, биир оҕо Ол эбэтэр булааны икки несовершеннолетний оҕо он аҕыстарын туолар аха иккиттэн үөһээ диэн буолар сөп уонна буоллаҕына туох биир инвалидностаах оҕо диye курдук Оччо сааһыттан тутулуга суох дии инбэлиит оҕо Отон ити дьиэ кэргэн ипотеката эмиэ новостройкаҕа эрэ дуу эбэтэр атын тутуллубут дьиэлэргэ эмиэ бэриллиэн сөп дуу Аха, туох готовый били жильеларга эмиэ хайыахтарын сөп тутуллубут дьиэни сөп. Гынан баран ону булана туохтан застройщиктан диэн буолбакка, били ол ипотеканан холобура ити тугу хантан ылыахха сөбүй да, семейный ДВИ-нан туохтан застройщиктан ылыахха сөп дии. Киһинэн буллаҕына туохтан юридический лицо ылыахха сөп. Уонна туох диэн ЗПИФ диэн баллар. ЗПИФ диэн это инвестордар маннык. Ол инвестордар юридический лицолар эмиэ маннык дьиэни атылаһан ылан баран атылыыллар. Кинилэр бэйэлэрин условияларын арый сыаната арый чэпчэки хос буолуон сөп ньиэби курдук ча короче ол оннук курдук кыйыллар атыллар онно уонна ол оннук холобура готовый жильёны ылыахха участоктаах бэлэм дьиэни тутан ити дьиэ кэргэн ипотекатынан дии дьиэ кэргэн ипотекаларынан дыбыйынан даҕаны семейный да ипотеканан Ото ити билигин үгүс киһи чааһынай дьиэни туттуон баҕарар дии. Ону холор оннук чааһынай дьиэни туттаары гыннахпына ханнык ипотекаҕа киирсиэхпин сөбүй? Онтон ити туохха дальневосточный ипотека бытыр, уонна ити семейный бытыр. Онно буоллаҕына туох застройщиктар оттон бэйэлэрэ строительный компаниялар хайыылар били арахсаллар аккредитациялаах туохтар диэн бааллар сөп. Кинилэр буолаана туохтаахтар били аккредитация аккредитован туох бааннар кинилэри финансируйдуллар кыратык көмөлөһөллөр эмиэ аны таһынан буллаҕына кинилэр субсидияны эмиэ бэйэлэрэ төлүүллэр. Субсидияны государство төлүүртэ билигин төлөөбөт буолбута. Ол туохта застройщикта бэйэлэрэ төлүүллэр билигин. Ол туох онно хайыы буоллахтарына условия эмиэ арый удамыр оҥос булар. Арый туохтан били минимальный первоначальный взнос индия курдук короче. Иннокентий бу биһи көрөөччүлэрбит ыйыталлар хэп дорооболоруҥ саас кэлбитинэн бастакы группалаах инбэлиит ипотека инбэлииккэ ипотека көрүллэр дуо диэн оннук туспа ипотека Туох ох сааһа хаһай холобура? Аны сааһын ыйбатах. Сааһын ыйбатах. Дьиҥэ это ребенок инвалид диэн 16 сааһыгар дылы холобура хайатан көрүллэр. Антаак маннык инвалидностаах туох ханнык диэн программа суох Оҕо инбэлиит оҕолоох ыалга. Ипотеканан инбэлиит оҕолоох ханнык программаҕа хапсарый улуус киинигэр оҕобут 14 саастаах Өлүөхүмэҕэ олоробут диэбиттэр. 14 саастаах инбэлиит оҕо. Так, Өлүөхүмэҕэ буллаҕына, инбэлиит оҕолоох. Ото семейный ипотеканан хайыахха сөп, ылыахха сөп. Онно буллаҕына туох Вторичка буолбатах, новостройка эбэтэр туохха били подрядчыны через через дьиэ туттарыахха туттарыытыгар дии. Алта бырыһыаннаах семейный ипотеканы. Ото бу оччоҕуна холоро инбэлиит оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ кинилэр саастарын көрбөттөр. Хайаан 36-ларыгар дылы диэн буотах дии хас баар саастарыгар. Дьонноро именно дьонноро саастарын көрбөттөр. Оҕолорун холобура ол статустаах буолуохтаах дии инбэлиит оҕо диэн. До 6 лет эбэтэр иккитин үһэ оҕо несовершеннолетний ол эбэтэр биир инвалидностаах оҕо. Оччоҕуна новостройкаҕа уонна дьиэ туттуутугар ылыан сөп эбиккин. Аха. Кыыһым икки оҕолоох соҕотох ипотеканан дьиэ ылбыта черновой, аны кредит кредиккэ арестаах. Оччоҕо хайдах дьиэтин оҥостон киирэрий диэбиттэр. Дьиэтин оҥостон киирэригэр туох арестаах плана кини деген баанын кытта кэпсэтиэн наада. Баанын кытта, да дьиҥэ юристарын кытта кыйын наада сөп. Юристары табыстан сөбүлэһиэн наада. То миэхэ юристардаахпын, что миэхэ обращаться гына сөп. Онно буллаҕына, ол онно именно юристар көмөлөрүнэн булаана баанна кытта туохха сөбүлэҥҥэ тиийиэхтэххэ наада. Бастаан ханнык условияҕа хайыыбытый диэн. Ол арестын босхолонон баран. Босхолонон баран хайдах гынабытый диэн онно быһаарсыахха наада болар. Тэһин биир аамыстаан пааны кытта быһаарсар эбит оччоҕуна дьиэх олор маннык арестаах киэҕэ эмиэ өссө кредити биэрэллэрэ туһаарбах буолуобат да. Дорооболоруҥ вторичнайга чэпчэтиилээх ипотека баар дуо тибэлэм дьиэлэргэ диэн булаа дии тутуллан үлэлии турар. Вторичкаҕа чэпчэтиилээх дьиэлэр онтон туохха холобура атын инвестордар билээппитин курдук бэйэлэрин условияларынан атыллар. Холобура оннотон именно это риэлтордар холобура не булан биэриэхтэрин сөп. Агентстволарга обращайся нахытына. Кинилэр именно талан булан били чэпчэтиилээх дьиэлэр баа булааччылар. Онно улаана холобура туох диэн именно риэлторга обращайся нах. Вот эти семейная ипотека бэлэм дьиэлэргэ киирбитэ диэн дии, тука хорох куораттарга да? Семейная ипотека булаана аһаа туохха маны биһи Дьокуускайбыттан ураты атын куораттарга киирбитэ. Холобура именно туохха ти Томмот диэҥҥэ онтон Удачнайга, Өлүөхүмэҕэ, ти Бүлүүгэ Дьиэ аҕыйахтык тутуллар куораттарыгар диэн куоратыгар диэн буолар. Биһиэхэ улаата элбэхтик тутуллар буолар. Биһиэхэ буолмай тутуллар дии сылаайы. Ол иһин булаана аҕыйах тутуллар иһигэр кыйыллар. Туох диэбиттэр ДВИ медигынан ыларбар хайаан даҕаны первоначальный взностаах буолуохтаах дуо? Бастакы усунус. Обязательно баар буолан сүбэлэй биир бырыһан. IT-ипотека программистарга разработчиктар эрэ ылаллар дуо? Эбэтэр IT тэрилтэҕэ үлэлиир буоллахпына ылыахпын сөп дуо? Онтон ол IT тэрилтэн булаана хайыахха наада. Бааҥҥа обращайсынан баран ханнык бу тэрилтэн сөп түбэһэр да суох диэн эмиэ билиэххэ наада буолар. Ээ, киирис IT тэрилтэтигэр диэ. IT тэрилтэтигэр должноһын сөп түбэһэр да суох диэн эмиэ билсиэххэ наада. Тонна эмиэ агентство обращайсынан наада болар. Мин харчыны хас да сыл балайда мустум, арай отой кыра тиийбэт эрэ сууматыгар ипотека ылыахха сөп дуо? Ылыахха сөп. Оннук түгэҥҥэ буллаҕына сорох застройщиктар хайыыллар холобура рассрочка көрөллөр. Тиийбэт сумманы кыратык Билин аһал бырган буолбатын курдук дии. Рассрочкалаан биэрэллэр, били туох диэххэ беспроцентный оннук көмөлөһөн. Үчүгэй Сааһым 37 инбэлиит оҕолоохпун, ханнык ипотекаҕа киирсиэхпин сөбүй диэбиттэр. 37-лээх. Кимааҕын эппитин дип. 37-лээх инбэлиит оҕолоох, аха, семейный ипотека хапсар. ДВИ-га инбэлиит оҕолоох хапсыбат буолар. Оо, ДВИ-га бодох семейный ипотека алта бырыһыннаах. Дьиэ кэргэҥҥэ оччоҕуна хапсыан эбэбитти. Своя ставка туһунан кэпсээн эрэ диэбиттэр. Своя ставка диэн ол программа да? Онно программа бар. Своя ставка диэн буллаҕына, холобура, урут, например, 2019 сыллаах ыйында ипотека ылаллар дьоннор дии. Кыракый хос бырыһаннаах ставката, базовый Билиҥҥи курдук буолбатах. Билиҥҥи курдук буолбатах. Ол онно буллаҕына, холобура, урукку ставкатынан уже төлүү сылдьаллар, ин төһө эрэ бырыһан төлөөбүттэр, төһө эрэ хачын төлөөбүттэр, ол иһин баана уже суммата кыракый булар, ыйдааҕы платежа. 30 тыһыынча курдук булар платежа. Ол тугу ыланнар ставкатын, урукку ставкатын кытта атлаһан алаллар диэн Ипотеканан ылаҕын, онно ипотекан, короче, киниэхэ көһөн хаалар. Үчүгэй. Үчүгэй, туох. Отоннук ол дьиэлэргэ бартыгар оннук ылыахха сөптө бэтэр тура эмиэ хааччахтаах. Именно буолана обременениелаах дьиэ буолан наада. Ипотекалар урут ылбыттар, уонна пока төлөөн бүтэрэр улуктар наада. Ону гынан баран биир хааччаҕа туох диэн. Первоначальный взнос бар буолан наада үчүгэй. 2 миллион иин хотя бы бар буолан наада. Ол туохтан стартовыйга холобура ыйга. Бастакы ти ууран биэрэр хаччылаа дьоҥҥо иһин үчүгэй суол холобура. Своя ставка диэн. Аха. Имбэлиит дьиэлэн Дьиэлэниэн дьиэ ипотека ылыан син дуо, тыаттан көһөн киирдэ. Аха. Онтон ханнык да программа оннук диэн көрбөтөҕүм, холобура миэхэ оттон мин билэрбинэн Идеализник диэн эбит. Идеализник дьиэ ипотека ылыан син дуо Таатта тыаттан көһөн киирдэ диэбиттэр аха. Оннук туохха льготный программаларга оннук хомуйаҕын кисибэт именно ти ол инбэлиит оҕолордоох диэн оро диэн бар. Саҥардыы холбоннум ДВИ киирбит дьиэҕэ эбэтэр вторичкаҕа көрүллүбэт дуо диэбиттэр. ДВИ туха? Аха, вторичкаҕа диэбиттэр. ДВИ киирбит дьиэҕэ эбэтэр вторичкаҕа көрүллүбэт дуо? Атын введенный дьиэҕэ эйэхэ холобура введенный квартираҕа улахан здание толлор булайы введенный туохха тонна ылыахха сөп варианнар бааллар конечно айах оҕус булар сөп аны таһынан буоллаҕына тон тутуллубут дьиэҕэ ол инвестордартан как раз таки через атылыахха сөп Онон ол туохтан риэлторскай компанияттан билсэр буолуо Семейнай ипотекаҕа арахсыбыт дьон кыттыһан ылыан сөп дуо оҕолоро кыралар Семейная ипотека. Арахсыбыттар, отон ол гынан оҕолоро кыра. Олорон оҕолорун илдьэ хаалбыт ийэ холобура семейная ипотеканы ылыан сөп дуо? Онтон ылыан сөп аха. Родители одиночки курдук ааллан. Аха. Ол аата оҕолоро кыра буол. Ата саастарынан сөп түбэһиэхтэрин наада буоллаа дии. Аха. Ото ти хорор дьоно хоруйаллар диэлбэхтэ бу биһиэхэ аккаас кэллэ диэннэр бу ипотекаҕа. Ону туохтан оннук аккаас кэлиэн сөбүчэ үгүс биричиинэ. Отказ дьиҥэ туохтан хайыр. Дьиҥэ олох барытыттан иҥэллэрэ сөп. Элбэх ба туох бар. Холобура буллаҕына даже ЖКХ-ҕа бу туохха ти уугун газкын холобур төлөспөтөххүнэ туох аҕаллар дити арес. Это били пения аҕаллар хайыр ди ити мэйдиир эбит. Аны таһынан буллаҕына массыынаҕа ти массыына тарга били правила дорожного движения кэһэстэххинэ били штраф булар дии. Ол штрафы төлөөбөтөххүнэ уһаттаххына эмиэ холобура онно эмиэ онтукун эмиэ мэһэйдиир ипотекаҕа предпринимателлэргэ буллаҕына холобура туох диэн били налог налог төлөөһүнүгэр били страховка страховой взностарын иһин төлөөбөтөхтөрүнэ онно иэс муһулуннаан арест муһулуннаан эмиэ онтута эмиэ мэһэйдиир олох отказ булар сөп онтон онно онтон билэрин курдук туох кредитная история кредит холобура ылан баран Просрочкалаан. Просрочкалаан кэбистэххинэ уже онтон эмиэ типа рейтинг түһэн хаалар. Онно эмиэ туох отказ кэлэр. Ол аата оччоҕуна ипотекаҕа хайалка биэриэхпин иннинэ бастаан иэстэрбин барытын төлөөн бараммын оччоҕуна биэриэм. Аха, иэстээх үстээх улахан барытын төлөһүөххэ наада. Оннотон кредитный карта эмиэ мэһэйдиир улаханнык холобура. Кредитный карталарга нагрузка удааллар. Оччо сабыахха наада эбит ол кредит карталар. Отон бу Хомойуох иһин оттон бу моҥкуруут барыы кэнники кэмҥэ эмиэ элбээтэ диэннэр оттон бу статистика кэпсиир эп. Ону холобур оннук ипотекалаах дьоннор арай банкрот бараары гыннахтарына бу дьиэлэрэ хайдах буоларый? Былдьанар дуу, тугусайынан хайдах кинилэр бу балаһыанньаттан тахсыахтарын сөбүй? Аха. Ити тугу булаанын дьиҥэ решение бар. Эп. Онно буоллаҕына туох диэн хайыахтарын наада. Главное бааҥы кытта сөбүлэһэллэр, мировой соглашение түһэрсэллэр. Ол онно буоллаҕына именно условията туох диэн буолуохтаах. Үһүс киһи бар буолуон наада. Именно туох финансируйдуур көмөлөһөр киһи бар буолуон наада. То есть созаемщик диэххэ сөп. Ол киһи буоллаҕына поручитель типа поручитель даже курдук диэххэ сөп. Ол киһи буоллаҕына именно ол киһи ипотекатын төлөһөрүгэр обязательстволар. То есть кини төлүүр буолар бээтин тугуттан сөп хаччатыттан ол киһи булааны онтон буоланы ол ипотекалаах киһи банкротство барар киһи киниэхэ тохтоох буолар киниэхэ төлүөн наада буолар иэстээх буолар диэн оннук договоренностаах буоллар онно буоллаҕына туох диэн тоҕо этэргэ буоллаҕына ол киһи бээтин доходун пока хайаҕа плакайын били банкротствота бүтүөр дылы банкротствотын кредитордарга эрэ хачытын билэ доходун бартын кредиторга түгэнде тураллар. Били конкурсный масса диэн бар. Онно били киниэхэ бээтигэ прожиточный минимум хааллараллар. Онно бээтин ол ордук доходун барытын кредитордары түҥэтэ олороллор. Били ол банкротство тугар бириэмэтигэр 5 сыл устата. Ол сыл устата киниэхэ төлөһө турар киһи бар буолуон наада обязательно холобура. То аймактардын дуу или холобура юридический лицо да кайан сеп диэбит курдук. Отон эмиэ даҕаны үчүгэй суол дии холобура бу дьиэтин олох быдьаан ылыахтааҕар холобура иһин дьиэлээх хаалар буллаа. Дьиэлээх хаалар буллаа. Итинник түгэҥҥэ дии. Хөп Оччоҕуна бу киһи үһүс киһини булуон наада эбит. Төлөһөбүн диэн бэйэтигэр эбээһинэ сылар. Ата гынан бар хим би юристар наадалар. Холобура юристар кыйыктар били юристар именно ол туу бааны кытта туох мировой соглашение тахалларыгар иин. Барытын документацияны через Оннук эдиэтин хим бир ханнык баар түгэҥҥэ хим бир бу профессионал сүбэтэ-амата хим бир наада болар буолла дии. Иннокентий бүгүн кэлэҥҥин эмиэ биһи биэрибитигэр кыттыыны ылбыккар, олус үчүгэй сүбэлэри биэрбиккэр махтанабын. Наһаа элбэх ыйытыы кэллэ бу ипотекатын этэрбит курдук дьиэлэнии ото ханнык баҕарар кэмҥэ отон тыын боппуруос буоллаа дии. Оннук аха. Үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас угуйук кэнниттэн эмиэ көрсүөхпүт, ханна даҕаны ыраатыман. Баҕар истибиккит буолуо эбэтэр сорох дьоҥҥо бу госуслуги сыһыарыыга кэлбитэ буолуо бу 2025 сылга эһиги учаастаккытыгар бу биир кэлим кадастровай үлэ ыытыллар диэн. Бүгүн дьэ биһиги кэпсэтиэхпит бу туох суолталаах, сыаллаах, соруктаах, туох үчүгэй өрүттэрдээх барар үлэлэрий диэн. Студиябыт ыалдьытын көрсүөххэйин, биһиэхэ кэлэн олорор Светозар Семенович Попов, Российскай Федерация Росреестрын Саха сиринээҕи дьаһалтатын федеральнай суолталаах кэлим кадастр үлэлэрин ыытыы отделын салайааччытын солбуйааччы Светозар Семенович үтүө күнүнэн. Здраволарың. Ти эттибит дии, бу орох дьоҥҥо ти сыһыарыыга кэлбит, ото дьоннор баҕар буолтун бэйэлэри даҕаны истибиттэрэ булуо. Бу быйыл ыытыллар кэлим кадастровай үлэлэр диэн. Бу тугуй онтон аҕалыхай? Бастаан туран мин кыратык тэрилтэбин этиэм. Биһи Роскадастр диэн билин ааттаахпыт, филиал Роскадастра. Уруккута Федеральная кадастровая палата диэн этибит. Ол преобразование уларыйан билин Роскадастр диэн буолан турар. Бу быйылгыттан новшество киирбитэ. Комплекснай кадастровай үлэлэр федеральнай значениелаах диэн федеральный уровеннаах үлэлэр баар буолбуттара быйылгы сылтан. Ол үлэни биһи тэрилтэбитигэр үктэрбиттэрэ. Уруккунан буллаана региональный эрэ диэн баар, онно местный уровеннаах үлэлэр баар этилэр. Олор бары республика эбэтэр муниципалитет нөҥө оҥоллор этилэр. Федеральный уровеннаах диэн заказчигынан Росреестр буолар. Уонна кини по соглашение түһэрэн Роскадастрга үлэ биэрэн бу быйылгыттан биһи бу үлэни аҕалыыбыт. 2025 сылга барыта 106 квартал республика үрдүнэн талылланыллыбыт эти барыта 13 муниципальное образование бар. Онон республика үрдүнэн барытынан буолбатах. Бу именно 106 кварталга хамсаабат сирдээх уоттаах дьоҥҥо госуслуга кэлбитэ. Бу госуслуга извещение кэлбитэ диэн эмиэ новшество урут маннык уох этэ. Бу быйылгыттан ол федеральное значениелаах комплексно кадастровай буоллаҕына госуслуганы биһи туһанаммыт кинилэргэ бастаан эһи участоктар бу комплексно кадастровая работа барар диэн ыытабыт. Онтон сотору буолан баран биһи үлэбит баран киирэн бардаҕына, границалары иһин баһардахпытына, өссө согласительная комиссия үлэтэ аҕаланар диэн кэлиэҕэ. Комплекснай кадастровый үлэ диэннэр тугуй диэн ыйыттахтарына, ол аата бу сыалай кадастровай кварталга эбэтэр кэлиммит Тархастаан кадастровай кварталга тэҥҥэ биһиги үлэни ыытабыт. Туох үлэлэри диэтэххэ, бастатан туран сир кыраныыссалара үчүгэйдик оҥоһуллубатах буоллахтарына, то есть сокуоҥҥа эппиэттээбэт кыраныыссалардаах либо сыыһа сыталлар, либо реестровай ошибкалаахтар, олору көннөртүүбүт. Эбэтэр буоллаҕына урут тоҕуһун сылтан соһулла сылдьар участоктар бааллар. Ранее учтенные земельные участки диэн ааттаахтар. Холобура, ол тоҕуонча сыллаахха ким эрэ пожизненка ылан баран, докумена барыта баар, ким да киниттэн былдьаспат, ол курдук олороллор. Сирдэрин оҥотторбокко, кадастрга да турбакка, праваларын да регистрациялаабатах дьон баар буолуон сөп. Вот оннук объектары биһи киллэрэр кыахтаахпыт бу кэмҥэ. Ити үлэ барыта босхо, ол иһин бу кадастровый комплекс кадастровый үлэ кэмигэр дьоннор обращаются гынаннар участоктарын границатын турарын кэбиһиэхтэрин сөп, зданияларын участокка ханна баарын быһаарыахтарын сөп. Таарычча ол кэнниттэн ол ааспытын кэнниттэн регистрация права оҥоруохтарын сөп. Ол уже бэйэлэрэ по заявлению оҥороллор. Бу барыта 13 сиргэ диэти тулата эттэххэ Өлүөхүмэҕэ оҥоһуллар. Барытыгар буолбата бу именно 106-тан кинилэр аҕыс хас улус аайы аҕыс хас кадастровай квартал буолар. Өлүөхүмэҕэ, Хаҥаласка, Дьокуускай куоракка, Мирнэйгэ, Сунтаарга, Ньурбаҕа, Бүлүүгэ, Үөһэ Бүлүүгэ, Уус Алдаҥҥа, Мэҥэ Хаҥалас элбэх квартал оҥоһуллар, Чурапчыга биир квартал уонна Тааттаҕа. Бу улуустарга быйыл комплексно кадастровай работа оҥоруохтаахпыт уонна кинилэр сроктаахтар. Бу сыл бүтүүтэ биһи барытын эти үлэни бүтэрэммит, государственный ЕГРН диэн база данных государственный онно барытын киллэттэриэхтээхпит. Сыалбыт онон бүтэр. Сөп туохха чааһынай киһи тугу билиэхтээх диэтэхпитинэ, холобура эн учаастаккар кадастровай комплекснай үлэ буолар буоллаҕына, эн холобура сыыһалааҕын билэр буоллах, олор смещениелаах туу, кыраныыссаҥ тохтуу, оччоҕуна эн бу кэлэн согласительный комиссиялетигэр То есть ол биһиги бастаан координаттарын бартын быһааран бараммыт картоплан территория диэн документ оҥорон таһаарабыт. Ол докумени муниципалитет бэйэтин сайтыгар таһаарар. Ханна хайдах кыраныысса оҥоһуллубутун. Ону көрөн билсиһэн баран киһи сөбүлэһэр да сөбүлэспэт түгэннэрин быһаарсар. Ону сөбүлэспэт буолан ол согласительная комиссияҕа кэлэн бэйэтэ письменно бу кыраныыссаны кытары сөбүлэспэппин диэн сөп. Сөп. Оччоон согласительный комиссияны дьэ көрөр, в соответствии со всеми законами көрөн баран, либо отклоняйдыр окейтугун возражениетын, либо принимайдаан баран биһиэхэ на доработку документын ыытар хаҥаттан көннөрөн биэриҥ диэн. Ол иһин бу согласительный комиссияҕа ким учаастагар проблемалаах киһи биллэн турар обращайся наада болар. Сөп. Онто бу ыытыллар үлэлэр барыстара туохханый? Ото бу чааһынай киһи өттүттэн ылан көрдөххө, кини босхо били урут межевание обязательно кадастровый инженергэ хаччы төлүөх наада этэ. Ону билигин була бу государство бэйэтэ хаччы выделяйдаан биэрэн турар. Ол иһин буоллаҕына босхо оҥотторон ылыан сөп. Особенно бу ранее учтенный диэн буолуон сөп, эбэтэр урут сыыһа межевание баран хаалбыт участоктара бар ол буоллаҕына туох диэннэр реестровые ошибки диэннэх тураллар. Олор көнөттөрөн биэриэхпин сөп. Олор бу многоквартиркалаах дьоннорго эмиэ сыһыаннаах курдук бу үлэбит. Тоҕо этэр многоквартирка обязательно участоктаах буолар. Пахирге турар буоллаа Ол участоктарын буола биһиги холобура кадастрга турбакка турар буоллаҕына проект межевания территории диэн муниципалитеттар ылбыт докуменнарыгар олоҕороммут киллэриэхпитин сөп. Ону участоктара киирбэккэ турар дьоннор муниципальное образование обращайсынан көрөхтөрүн сөп. Уонна проект межевания территории кинилэр участоктара киирэн турар дуу, суох дуону билэллэр. Оччоҕуна суох буолла кинилэр заявление обращайсыгынаннар проект межевания территории киллэттэриэхтэрин участоктар. Оччоҕуна бу уопсай да дьиэ сирдээх буолан кэлэр. Ото бу ыытыллар үлэ бу территориялары салайыыга хайдах дьайыаҕай? Ото биллэн турар государство өттүттэн эмиэ туһалаах чааһынай дьоҥҥо буолан государство эмиэ то этэргин төһө кыалларынан толору база данных баар буоллаҕына муниципальное образование даҕаны государство даҕаны халайыгар ордук үчүгэй уонна хас биирдии секрет буолта хас биирдии хамсаабат баай дуоллаах киһи налог төлүүр эбэтэр аренданы төлүүр ол хачыта муниципальное образование хайдыытыгар барар ол өттүттэн эмиэ туһалаах. Ото бу ханнык бу хокуонҥа олоҕуран ыытыллар үлэлэрий бу биир кэлим кадастр үлэтэ? О кадастровой деятельности диэн федеральный закон бар, 221 закон. Ол урут уопсай биһи закоммут этэ, биһи тэрилтэ үлэлиир закон этэ, аата атын этэ дьигинэн, о государственном кадастре недвижимости диэн. Онтон саҥа закон тахсыбытынан сибээстээн о регистрации недвижимости кадастровый учет вопростар барыта атын законҥа хаалбыттара. Ону бу закон кадастровой деятельности баһарар закон аата уларыйан кадастровой деятельности буолан кини кадастровой деятельноһы уонна бу комплексно кадастровой работу в том числе быһаарар закон олоҕуран барар основном. Оттон онон эрэ буотах билэн турар земельный кодекс эмиэ туттабыт гражданский кодекс хас биирдии права регистрация права и так далее он туттабыт элбэх лесной водный кодекс олор бартын туһаныллар онно барыта сөп түһүөхтээх Аха Светозар Семенович отумаан уонна эппитин дьоҥҥор били босхо били межеваниены оҥотторон кэбиһиэхтэрин сөп диэбитин дии онтон ол уопсайынан бу үбүлээһин источнигынан бу ыытыллар үлэ туох уратылааҕый уонна өссө Эптин кудууту федеральный хаччы кэлэр сөп напрямую республиканан энергийбэт Росреестр биһи тэрилтэ Роскадастрга субсидия быһыытынан выделяйдыр хаччытынан тугунан барар. Ол иһин бэриллибит объемнарын эрдэттэн быһаарыллар. Испииһэк иин барыта үөһэ Москваттан утверждайданан кэлэр. Уонна бу үлэ иннигэр комплексно кадастр работы былырыын ППК Роскадастрга майгынныыр үлэни оҥотторбуттара. Пилотный проект курдук бэрэбиэркэлээн көрөн, хайдах кыанар кыахтаах Роскадастр уохтуй диэҥҥэ. Ол үлэлэрбит буоллаҕына комплекс туох диэн поквартальное исправление реестра ошибки диэн майгыннаһар үлэ. Ону ол үлэлэр бары хаамыылар үчүгэй диэн туохтаннар бэлиэтээннэр итиэннэ бу ККР федерального значения диэн баран ППК Роскадастрга биэрдилэр. Ол Роскадастр филиал субъект Российской Федерации барыларыгар баар. Ол иһин улахан тэрилтэ буолан үчүгэйдик диэн аны биир киһи эппиэттиир ордук диэн били тендеринэн элбэх пакеттан көрдөөбө курдук биир исполнитель буоллун диэннэр бу законҥа киллэрбиттэр олор Ото бу федеральнай суолталаах бу биир кэлим кадастр үлэтин үбүлээһинэ хайдах киирэрий олоххо? Кини то хаччытын уже выделенный эрдэттэн. Вот үс сылга диэн уже хаччытын тыыран тураллар. Оны бу быйылгы хаччы уже бериллэн турар. Ол иһин бары субъекттарга бартыр үлэлии олороллор. Роскадастр хаҕалаатылар. Бу биһи арый хойутаан саҕалыыбыт, то этэргин климатические условия мутаан, хаар бүтэргэ дылы тымныы, ол иһин аэрофотосъемкин эрдэгитэр кахпыт суох. Онтон атын сылаас регионнар лаппарааттылар бу үлэни оҥороннор. Вот эти маҕан эппитин бу араас улуустарга, куораттарга бу кадастровай кварталларынан оҥоһуллуоҕа диэн дии. Онтон бу кварталлар хайдах оҥоһуллаллар испииһэктэрин? Баарын эппитим. Курдук эттэхэ, бу бастаан муниципальное образованиелар биһи кварталбытын ылыҥ диэннэр заявка түһэрэллэр. Субъект Российской Федерации, олор бу мизолар хомуйбуттара. Олор хомуйаман заявканы Росреестрга ыыталлар. Ону Росреестр көрөн баран, бу критерийдэригэр хөп түбэһэр эбит. Манна элбэх реестр ошибка баар, учеттан ранее учтенный объекттардаах. Онон бу кварталы көннөрөр ордук, бу социальное значениелаах квартал эбит. Ол иһин маны киллэриэххэ диэннэр, кинилэр киллэрин утверждайдыллар. Ол итого бу ылга 106 квартал буолан турар. Ааха. Ото бу кварталлар биэрэпистерин ханнык бу докумуоннар быһаараллар? Кадастры нүөмэри билиэн баҕарар дьоннор ханнык кварталга буоларын биһиги эти извещение ППТР кытары бар сословияларга уонна эбии муниципальное образованиелар МИЗО бэйэлэрин сайтыгар таһааран тураллар извещение о проведении комплексных кадастровых работ на 2025 год диэн поиск оҥордохуна тахсан кэлэр бу таблица ханнык кварталлар ханнык улууска оҥоһуллаллара. Ото бу Россия үрдүнэн ыытыллар үлэ буолла дии федеральный диэн ону хас субъекка эбэтэр бары субъектарга барыта ыытыллаллар. Бары субъектарга барыта ыытыллар. Хорох субъектарга биһи филиалларбыт кыттыһылаахтар ол иһин барыта 87 филиал ППК Роскадастра бүлэннэн быйыл дьарыгыра дьылар. Ото бу қадыр ханаатахха бу ыытыллар биир кэлим кадастр үлэлэрэ мөккүөрдээх сирдэргэ хадыры ордук курдуктар дии. Ону хайдах бу мөккүөрдээх сирдэргэ хайдах дьайыахтарай бу үлэ? Дьигинэн мөккүөр диэн дьиэ арааһа элбэх. Холобура мөккүөр диэн самозахваттан олорор киһи баар буолуон сөп. Уонна муниципальное образование кытары мөккүһэр диэби курдук сөп. Олор холобура биһиги кини кэлэбит, кэмнээн көрөбүт аэрофотосъемканан. Кини холобура 10 сотайга докуменнаах участока. Огунан мартын саха хире хире киэҥ, уонна биһиэхэ киэҥ дууһалаах дьон буолан төһө баарынан свободно хирдиэтибиттааны оҕуруот тутан кэһиэхпитин ограждение. Ол иһин ол кини холобура 15 сотайга олорор буолан хаалан сөп. Ону кэлэн биһиги быһаардыбыт. Огунан баран биһиги улаатыннарар өттүгэр ыллаха 10 эрэ бырыһан улаатыннарар кыахтаахпыт күччэтэргэ эмиэ. То есть күччүөмэ буолан сөп. Эрдэ улахан хир ылан баран кыра хиринэн оҕуруоттанан олорбут киһи атын соседтэр кэлэннэр хир ыланнар хайааннар уже улаатар кыах буолан хаалан сөп. Ол иһин бу уточнение оҥоро комитет кини төһө улаханын күччүөн быһаара улаатыннар кыччатар комитет 10 бырыһан улаатыннарабыт күччэтэбит эбэтэр муниципальное образованиелар минимальный размер диэн бар участокка от вида разрешенного использования хоспитоха ИЖСК икки хотай биир хотай инден таһарбыт буолалар олор түөрт иин сота бар буолар ону улаатыннарарга биһиги ол минимальный размер улаатыннарахпытын сөп минимальный размердер утвержденный буоллахтарына сөп онтон таһынан хаалбыта дьэ бу спорная буолла дии. Ол таһынан хаалбытын биһиги информацияны муниципальное образование биэрэбит. Дальше ол муниципальное образование кини бэйэтэ да вращайся гынан бу миэхэ оҥоруҥ перерезкалаан диэн ол аты билигин перераспределение диэн буолар. Эбэтэр буоллаҕына муниципалитет бэйэтэ обращайся гынан мантыкаан оҥор диэн эбэтэр обязательно оҥорор диэн буолбатах. Баҕардар онно охранная зона сытара буолуо туох буолуо көһөр диэн предписание биэриэхтэрин сөп. Боргун. Оннук түгэннэр эмиэ буолуохтарын сөп. Сөп, онтон иккис мөккүөр диэн буолла холоро соседтар мөккүһэн туран кэлиэхтэрин сөп. Ол элбэх буолуо дьакыдьы. Соседтар холобура дьиҥинэн саха сиригэр улаханнык мөккүспэттэр. Дэриэбинэ холобура олбуору бу хууллан эрэр былыргы аҕам туппут олбуора. Мин кэлэн тутабын диэтэх оттон ис өттүөрдүү тас өттүөрдүүттэн соседтыы кэпсэтимэ тутан кэбиһэбит. Халбарытабыт. Биһэн айдаан суох. Онтон бу холоһун центральнай чааска Россияҕа игин холобура көтүрэллэр онно ровно олох биир сантиметр биир сантиметрга түһэрэллэр. Ону биһиги биһиэхэ оннук буолбатах биһин боростойдорбут тиин. Соседтар ол мөккүһэн туран кэлиэхтэрин сөп оннук да буоллар. Олбуор баар, оҕунамаан этэр суох, кадастрынан бу миһирим эн көһөр 2 метр диэн айдарса сылдьар буолуохтарын сөп. Олобура. Ону бастатан туран туой диэххэ наада бу фактическай диэн олбуор тутуллан турбута кини хас сыл турбута. Олора 15 сыл туруп буоллаан бу уже недвижимость хаһан баар суутунан точно манныктан баһара хаап уже билеспиттэрэ. Онуман срок исковой давности диэн уопсай бар гражданский кодекска кини үс сыл диэн. Ону холобура саҥа да сосед буолун үс сыл быһа кэлэн көрбүт олбуор турар да турар туох да диэбэтэх хаһан да возражайдаабатах буоллун. Оччоҕуна кини эмиэ өккүһэн тоһута суох. Да. Ол иһин биһи холор бу олбуорунан оҥорон бараммыт согласительная комиссия тахпына киниэхэ онну тиэм өккүстэҕин өттүнүктэн тиэхтэрин сөп согласительная комиссияҕа бу эн үс сыл быһа билэр этиҥ турбут онон мөккүһүмэт маннык бардын диэтэхтэрэ сөбүлэһиэн сөп кини. Онтон һоо олох сөбүлэспэппин диир буоллаҕа оттон биллэн турар биһи оннук киллэрэн кэбиһэбит. Но спорт земельнэһин биир хаалар. Кини согласительная комиссия этэр эн бу тугу оспаривайдыаххын только судебном порядке. Дальше кини суукка барыан сөп. Сөп. Оточчоҕуна бу сири бас билээччилэргэ бу үлэ хайдах дьайыаҕай? Кинилэргэ хадары үчүгэй буолуох курдук дии. Отто биллэн турар кинилэргэ кыайан оҥотторбокко сылдьар, межевание тиийбэккэ сылдьар хачыта суох буоллата биллэн турар босхо буолар ордук. Уонна биһи третейскэй судьяга курдук буолан хаалта биһи оҥорон биэрэбит согласительная комиссия третейскэй судьяга курдук буолан хаалар онно хин сөбүлэһиэх дьоннору кини сөбүлэһиннэрэн спор суох буолар буоллаа дии. Дьэ ладно сөбүлэһэбин оннук эбит диэн сөбүлэһэр буоллаа дии. Иккис киһи холобура. Ага. Светозар Семенович көрөөччүбүт ыйытар. Хэп дорооболорум межевой былаан диэн тугуй? Төрөппүттэрим дьиэтигэр межевой былаан оҥотторуохтаахпын. Ханна хайдах оҥотторобуну ирдэнэр докумуоннар ханныктарый диэн межевой былаан диэбиттэр. Ити межевой план биллэн турар сир кыраныыссатын түһэрээһин ханнык зданиялар баалларын билэн билээри оҥоттороллор. Оны оҥотторон баран кадастровый учет или регистрация права барарга аналлаах документ. Бу комплекснай кадастры үлэ кэмигэр кини холобура онто суох босхо оҥотторон кэбиһэнэп, квартал хөп түбэһэр буоллаҕына, хөп түбэспит буоллаҕына, оттон то уруккунуу инник межевой план кадастры любой ханнык бар кадастр инженергэ тиийэн межевой план миэхэ наада диэтэҕинэ оҥорон биэрэллэр. Правда хаччылаах, ол хаччыта иһин ботуччу буолааччы быһалаах. Чачча кадастровай инженерга кини баран оҥотторор дии. Аха. Бу көрөөччүлэрбит эмиэ ыйыталлар. Мин учаастакпын эбии кэҥэтэрбэр туох үлэ барыан нааданый? Эбии ылыахпын баҕарар сирбэр туох да тутуу да, суол да суох. Икки сыллааҕыта көрдөөммүн мэрияҕа МПЦ нөҥүө сурук суруйбуттарын аккаас кэлбитэ. Инэн суол ааһар диэннэр. Холобура, эбиниэн баҕарар киһи хайдах гынарый бу учаастагын эбинээри гынар киһи ханна барар кэлэрий? Ити вопрос мэрия вопрос ити. Обращайся мэрия хуох деп буоллаҕына дьигинэн суох. Уонуматтан мээрий суох диэбитинэн суут диэн эмэ баар. Баардар суут кеме обращайсына миэхэ баккаста тураллар баһалыста миэхэ аны бериҥ сол да тохтааспат уола хар баар диэн дакаастаан эмиэ көрдүһэтэн хөп. Суукка барар дии? Ну, суут, скорее всего, мэрия каставыт каставыппа. Сууттаан аккаастыан 2024 август ыйга МПЦ-нан бүппүт дьиэҕэ документ туттарбыппыт госуслуги тоҕо игырыан кэлбэтий? Оччо докумуон бүттэ даҕаны игырыан кэлиэхтээх улаата уопсайынан баай-дуол докумуона игырыан буоллаҕа дии? Дьиэ туох дьиэтэ тутуллубутуй? Август ыйга МПЦ-нан бүппүт дьиэҕэ документ туттарбыппыт госуслуги тоҕо игырыан кэлбэтий? Кини ол аата дьиэ чааһынай дьиэ туттубут уонна кадастровый счет биэрбит, регистрация права ылбыт. Выписканы лигер ылбыт, но туохха госуслуга көрүөн баҕарар, онтугата суох Ох, игрын ох. Бу инне кини Роскадастрга письмена обращение оҥорор. Биһи буоллаана техподдержка биэреммит обнови гыннаттараммыт киллэттэрэбит. Талкаска сыыһа ошибка баран хааллан киирбэккэ хаалан хөп. Аха. Биир кэлим кадастровай үлэлэр учаастакка барытыгар оҥоһуллар дуо? Холобура, биир учаастакка барытыгар бүтүннүү оҥоһуллар. Кварталга бар учетка турбут участоктары барытын көрөбүт. Сөп ытар буолла холобура межевание оҥотторбут олох чөпчөтүк оҥорбуттар туох да сыыспатах буолуохтарын онно биһиги удалларпаппыт. Сыыһа таччыларын көннөрөбүт. Уонна киирбэккэ хаалбыт ити участоктар ранее учтенай диэннэр бааллар эрээри кыраныыссалар суох буолан сөп. Олору кыраныыссалаан биэрэбит. Ханна баарын муниципалитекка обращайся гынабыт. Уонна чааһынай киһи бэйэтэ да мин участоктаахпын маннаһытар диэн эмиэ эрдэ биһиэхэ ыытыан сөп. Докуменнарын карт материалларын баар буолан ыытан бу манан баарбын диэн баһарын сөп. Эбэтэр буллаан ол олох учетка да турбатах участоктар бааллар диэтим права да оҥостубата ол дьоннор эмиэ учетка да туруохтарын регистрацияланыахтарын да Наһаа үчүгэй дии. Мин так, мин участокпын Мин Северный кварталга участоктаахпын, сатаан разрешение на строительство ылбакка сылдьабын. Участогым суолу кытта пересечениелаах, ол сыыһаны ким көннөрөрүй, ханна обращайся гынабыный? Инник түгэҥҥэ хайдах буолалларый? Так, Северный квартал диэн ити кварталын көрүөн наада 109.00 биирдэн квартал буоллаах, олар 14 двоеточие 5 109.00 биирдэн квартал буолар буолар, скорее всего, ол квартал бу быйыл биһи оҥоробут, комплексно кадастр работ. Сөп. Онон кини буоллаҕына биһиэхэ ити извещение кэлбит туохха почтовай электронный почтаҕа ыытан кэбиһэн деп. Участок сыыһалаахтар реестровай маны көннөрөөттөн биһи көннөрүөхпүт, но контроль что буоларын курдук көрүөхпүтүн сөп. Но түргэн маат көнмөт Дьокуускайга хыл бүтүүтүн диэки көннөрөр барытын тэҥҥэ. Биирдэ киирэр. Биирдии учаастагынан тууда киллэрбэппит биир документ оҥоробут. Картоплан территории диэн Ол барытын оҥорон бүтэн, барытын согласованиены ааһан, согласование комиссия удобр гынан, муниципалитет утвердии гыннаҕына, дьэ биирдэ егрыҥҥа киирэр дьоччоо көнөр. Сылга биирдэ сыл Сөп. бүтэрэр Ону кэтэһиэн баҕарбат буола биллэн турар бэйэтэ кадастр инженерэ точечно көннөрөр кыахтаах буоллаҕына бэйэтин учаастагын оҥотторо туруон сөп. Оттуур сиргэ көрүллэр дуо бу кэлим кадастровай үлэ? Оттуур сирдэргэ? Көрүллэр. То есть бу улуустарга, тыа хаһаайыстыба улуустара биһи хастаан кварталлар бөһүөлэк эрэ буолбатахтар, сельхоз кварталлар. Биһи бу Саха сиригэр кварталларбыт чуть-чуть атыннык ылыллыбыттар, атын регионнардаах, холобура биир нэһилиэк киэнин бөһүөлэгин территорията биир квартал уонна атын сир лесной фонд, сельхозугодьялар барыта иккис квартал буолан тураллар, лохуомай территория. Оннук хастаан улахан кварталлары эмиэ ылан турабыт. Сөп, ону ол туохтаах ходуһалаах киһи, мэччирэҥнээх ходуһалаах сельхозугодьялаах киһи кадастрга турбатах буоллаҕына, кини ол докуменнарын хомуйан эрдэттэн эмиэ биһиэхэ ити извещение кэлбит тугар электронный почта ыыта туран сөп. Ханна баарын биһи эрдэттэн билэ турар курдук. Гараж сирэ 28, ото гараж бэйэтэ 30 квадратнай метр диэбиттэр. Урукку СССР саҕанааҕы оҥоһуллубут докуменнарга оннук этэ, оннук же учуокка турбут. Мин маны хайдах тэҥниибиний кээмэйдэрин, оччону баннык сыыһа баар буола хайдах буолуо? Это эмиэ реестровая ошибка диэн буолар буолуо. Межеваниелаан туруп буолуохтаах. Ону биһиэнигэр биллэн турар комплекс кадастра работа кэмээр эмиэ көнөр. Но элбэх квартал баар, ити киһи атын буолуон сөп, ол иһин кини межевой планын оҥотторор, эбэтэр техплан. Бастаан кадастр инженергэ заказтаан таһаарар, кини обмер оҥорор, хайата сыһалааҕын быһаарар. Участок сыһалаах участок улаатынарабын дуу, эбэтэр бу туох сыһалаах гараж боксата бэйэтэ сыһалаах Оны хайата сыһатынан көрөн либо межевой план оҥорон биэрэр, исправление реестра ошибки, либо технический план оҥорон биэрэр здание это помещение күчүтүн биэрэр. Сөп. Биһиги ИЖС учаастакпытыгар 10 ыалга председатель прирезка биэрбитэ. О, дьыбаллара баран хаалар. Хөп. Бэйэм оҥотторобун диэбитэ. Соһуччу олохтон тураан хаалбытынан прирезкабыт оҥоһуллубакка сылдьар. Бу түбэлтэҕэ биһи хайдах буолабытый биирдиилээн оҥотторобут дуу, групповой дуу диэбитинэн бөлөҕүнэн оҥороллор дуу. Бастаан эттэххэ председатель диэн. Перерезкин биэрэр киһи буолбатах. Уон ыалга диэбит. Биэрэр диэн орган местного самоуправления, то есть бу куоракка ола мэрия, улуустарга буоллаҕына улуус дьаһалтата. Олор эрэ биэрэр кыахтаахтар. Онон кинилэргэ обращайсыналар. Хайдахтааны бары тэҥҥэ биэрбэккин билэн турар. Хас биирдии ки перерезка диэн бэйэҥ учаастакын улаатынарааһын диэн перераспределение диэн оҥоттороллор. Ону бастаан кадастр инженергэ баран төһө улаатыахтаан иһин баһарын көрөллөр. Уонна дьэ муниципалитекка обращайсыналар. Биирдиилээн оччоҕуна. Уопсай докумуоннааһыҥҥа эрдэ докумуоннаабыт сосед мин сирбин ылбыт буоллаҕына хайдах гынабыный? Кини кэнниттэн оҥотторорбор ордон хаалбыты эрэ докумуоннаммыта диэбиттэр. Олору сосед ылан атын киһи сирин оҥотторбут буоллаҕына. Кини эмиэ оҥотторбут дии. Аха, ол гынан хаалбыт сиргэ кыраны диэбит. Бэйэтэ заявление иҥин биэрбит, регистрациялаабыт деген ону ити исковой данные көрүөн наада. Үс сыл ааспыт туу, ааспатах туу, кини хаҥа бил туамит уһатар кыахтаах тууну хуох туу. Шинэлээҕин дии. Кини кэнниттэн оҥотторбор ордук хаалбыт эр докумуоннаабытым диэбит. Аха, минимальный хас суотай сир регистрацияланарый диэбит. Судебное дело ити ити туга. Даттан мэриялан баһаран кэбиспэт. Аха. Минимальный хас суотай сир регистрацияланарый бас билээччигэ холура. Бычыкаайык сир. Отто Уен өттө. Органы местного самоуправления эти хас биирдиинэн көрөн холо ИЖСК диэн обязательно туруораллар холо куорат иһигэр мен урут истэрбинэн түөрт сотай диэн минимальный ИЖСК ото зоналартан көрөннөр уонна улахана 15 диэн это билииндан примерно оннук буолуо куорат иһигэр Дьокуускайга онтон улуустарга атын буолуон сөп. Ааха. Эп Биһиги кэпсэтэр бириэмэбит ото бүтэн хаалла һэ. Онон бу наһаа элбэх ыйытыы кэлэр уопсайынан сир сир учаастагар ото уопсайынан били кыдьы били мөккүөр да элбэх, урукку докумуоннар даҕаны ото бу көрдөххө дьон болҕомтотун наһаа элбэхтик ылар уонна наһаа элбэх ыйытыы үөскүүр. Светозар Семенович оттон махтанабын. Бүгүн кэлэҥҥин эмиэ то биир улахан бу федеральнай суолталаах кэлим кадастр үлэтэ ыытылларын туһунан эмиэ кэпсээбиккэр ипсээбиккэр уонна то бу ыытыллар маннык үлэлэр ыытыллар учаастактаах дьоннор этон эмиэ эти туппуттара диэтин диэн намно сыһыарыы нөҥүө онтон эмиэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын өссө да гындахпытына быһа гыммаккаҕын кэлэр буолар махтанабын күндү көрөөччүлэрбит хассын эмиэ бу кэмҥэ 12-15-ке эйгэ биэри идэҕэ уонна үөрэххэ сыһыаннаах таһаарыытын көрөөрүн этэҥҥэ буолун эфиргэ көрсүөххэ диэри.